Jenny Free, alum kơ čih čang ayŏng amai adơi. Tơ anai kâo hmâo sa tơlơi čang hưn tah, lĕ ala čar Mi. Ti anăp anai hrơi 30 mlan 4 anai hmâo sa kơpul ur driâo kơ tơlơi hrơi 30 mlan 4. Drơi thâo hlăm čih čang hrơi 30 mlan 4 jing hrơi anŭn jing hrơi mơ̆ mâo tơlơi hrơi ăp mơñai ôh kơ Đêga. Wơ̆t kơ phung Việt Nam Cộng Hòa mơsĕ mơ̆n. Snăn yơh, hlăm kơpul anŭn mơsĕ si, tui si kâo hmư̆ anŭn kơpul Mă Brim, leh kơpul anai Wa Rong, mbĭt hăng kơpul phung Việt Nam Cộng Hòa ur krao. Anŭn tơlơi ur krao anŭn jing tơlơi thŭn 1975, wơ̆t phung dŏ tơ đa dap ngư Tây Nguyên anŭn, wơ̆t kơ phung Yuan Việt Nam Cộng Hòa, phung mơ̆ng miền Bắc dih, Hà Nội dih, trŭn nao blah, plah mă, djŏ ia hmam dih. Snăn anăk Đêga drơi hmâo sa čô mơnuih ñu ih mŭh. Sĭt ngă, djŏ mă drơi nao ur driâo kơ hrơi 30 mlan 4 thŭn 2025 anai hĕ mơ̆n. Anŭn kâo laĭ djŏ mơ̆n. Anŭn ñu laĭ ƀu djŏ ôh, snei ñu laĭ ƀu djŏ ôh. Ñu laĭ tơlơi phung Việt Nam Cộng Hòa gơ̆, ƀu djŏ tơlơi drơi ôh anŭn. Drơi mơ̆ năm ur mbĭt hăng ñu ôh. Tơlơi ñu laĭ tơ̆n čang djŏ mơ̆ ayŏng amai adơi kơ jơdah. Tơdah drơi nao ur, drơi kơpul drơi, drơi nao ur. Kơpul drơi mơ̆, drơi nao mŭt ôh kơpul ñu. Drơi čang ur mơ̆ Đêga drơi, hrơi 30 mlan 4. Kơ jơdah, hrơi anŭn jing lŏn ala dap ngư drơi, kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam plah mă. Snăn ñu laĭ tơ̆n, ngày 30 tháng 4 năm 1975 ñu laĭ ngày ñu pia anŭn giải phóng Việt Nam miền Nam. Snăn ñu hmâo sa čô mơnê, kâo ƀuh kâo đăng đĭ hlăm Facebook kâo ñu rơ̆t lĕ kơ tơlơi 30 tháng 4. Mơsĕ si tơlơi Yuan ñu laĭ sơđê drơi laĭ hrơi 30 mlan 4. Ñu laĭ hrơi anŭn kâo hlăk kơđeh dŏ hrăm hră ar kâo lăng hrơi anŭn hơ̆k mơak snăk kơ jơdah hrơi anŭn kâo mơdai. Mơdah kâo lăng văn nghệ kơdŏ kơdăt. Ƀiădah truh kơ prŏng anai ñu laĭ amĭ ama kâo rơ̆t lĕ kơ tơlơi hrơi 30 mlan 4 anŭn jing hmâo mơak ôh ñu laĭ phung miền Bắc tih hrơi anŭn tơ phung miền Nam anai blah, pơdjai, leh ba hrơi tơlơi kơnăp mơñai. Djŏ dih mơ̆ kơ laĭ, mơ̆ mâo soh ôh. Snăn ơ ƀuôn sang ayŏng adơi drơi. Ti ala dap ngư Tây Nguyên mơsĕ mơ̆n. Kâo mĭn phung Việt Nam miền Nam anŭn Yuan anŭn mơ̆ mâo lui ôh kơ anai ñu hrơi 30 mlan 4. Yuan sĭt ñu lar snăk Yuan. Phung ñu pia miền Nam. Ti Trung Quốc hmâo, ti Hàn Quốc hmâo, ti Đài Loan hmâo, ti Đức hmâo, ti Úc hmâo, djŏp anŏ ñu hmâo dŏ. Thậm chí ti Thái Lan lu mơ̆n, ti Campuchia lu mơ̆n, ñu dŏ tar ƀar. Snăn hrơi 30 mlan 4 ñu ƀu lui ôh, ñu srăng ur. Sĭt tơlơi čang ur anŭn lĕ, brơi tơlơi kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam tlưh hĕ, ñu pia chế độ đảng anŭn. Leh anŭn sĭt ngă, ñu brơi pơmlih kơ tơlơi ñu pia anŭn đa đảng, đa nguyên. Tơ anŭn đa đảng, đa nguyên anŭn drơi ƀuh ñu jăk hĭn kơ ñu pia sa đảng. Sa đảng, dŏ YouTube mơsĕ si anŭn dŏ ơi kơi Lê Minh ñu laĭ. Ông Donald Trump ñu laĭ, tơnap anai ñu srăng pơđĭ hĭn lŏ kơ tơlơi thuế quan kơ Trung Quốc. Anŭn ñu laĭ tơ̆n, ti Trung Quốc anai mâo dua klâo boh leh công ty ñu pia anŭn, mơsĕ si bắt, mơsĕ si arăng pia anŭn rai, đe pia rai, Yuan pia anŭn mơsĕ si anŭn sụp đổ. Snăn Trung Quốc ñu pia đảng anŭn mơsĕ si mơ̆ng ƀuôn sang ñu brơi pơđĭ ngă đảng. Pơ Mi anŭn sĭt ngă, Mi anai bỏ phiếu. Anŭn ñu tơnap anai ñu laĭ sĭt tŭp ñu pia Lê Minh ñu laĭ tơ̆n, huĭ dah anŭn phung čar Mi ur driâo kơ tơlơi anŭn pia anŭn mơ̆ mâo prăk ƀơ̆ng huă ôh kơ jơdah djŏp anŭn ta đĭ. Mơsĕ si iPhone anŭn tơ mâo vài trăm, vài ñu pia anŭn vài trăm đôč. Mơsĕ si anŭn ñu laĭ pia anŭn mơsĕ si ñu vài trăm đô đôč. Ƀĕ truh kơ Mi đến vài nghìn đô. Sĭt dưi blơi iPhone. Snăn mơ̆, kâo mĭn anŭn čang djŏ kơ tơlơi ñu pia tư bản, sĭt tŭ ƀă tư bản. Tư bản anŭn mơsĕ si kơ ông Donald Trump anai ñu ngă tổng thống Mi anŭn ñu pia anŭn ba tơlơi êngiê, tơlơi đăp ênang, tơlơi mdrŏng sah kơ ƀuôn sang ñu. Ñu pia đem lại thịnh vượng cho nước Mỹ. Pơ ih ƀuh phung đảng độc tài, độc quyền anai mơsĕ si đảng cộng sản, anai mơsĕ đảng Trung Quốc anai anŭn. Ih ƀuh mơ̆ hă, ñu ba kơ ƀôn sang mâo tơlơi hơdip mơda hă, ƀu mâo ôh. Ƀiădah ih ƀuh lĕ anŭn si ngă ih ủng hộ ñu lŏ, tơlơi anŭn kâo dŏ pơmĭn. Tơlơi anŭn kâo dŏ čang lač anai. Anŭn čih čang hrơi 30 mlan 4 thŭn 2025 anai. Kâo čang brơi Đảng Cộng sản Việt Nam ñu srăng rai, ñu srăng tlưh. Snăn yơh, drei mâo blah ôh hăng phao kơtuang. Anai drei blah hăng tơlơi ñu pia msĕ si lăm Yuăn ñu laĭ tơ̆ng hăng kinh tế. Anai hĭn msĕ si Donald Trump bi đĭ laih giá ñu 46%. Ƀiădah ñu nao đàm phán ti ñu pia ñu čang brơi anŭn mâo mâo Mi tơjuă ngă sat ñu ôh. Tơlơi anŭn, kơ tơlơi ñu pia anŭn thuế quan ôh. Snăn ƀôn sang drei anŭn dŏ čang rơmang nanao yơh. Tơlơi kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam bil ñu tlưh, bil ñu rai. Anăk Đêga drei mâo mâo tơlơi hơdip mơda ôh mơ̆ng hrơi kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam trŭn nao ti lăn drei, ala dăp ngư drei. Drei ƀuh kơyâo drei rai čih laih, čư̆ sang krem pơtâo drei. Ia drei ñu bơ̆ laih, rai čih laih kan riêng drei. Bơ klŏ pơtâo, msĕ si ñu Hoàng Anh Gia Lai, lu anŏ klŏ pơtâo. Ƀiădah ñu khai thác čih laih. Anŭn yơh mơi rơ̆t lĕ mơ̆ng kơ anai. Pơ kơyâo anŭn dưi, hrơi drei Đêga ala dăp ngư drei mă wĭt lăn ala drei, drei pla wĭt. Ană kơčik, ană anai, ană adih, djŏp mơnơ̆ng mơta, ană ngô, mơdah ană yôm yôm, mâo mjĕ. Ƀiădah pơtâo anŭn mâo dưi pla ôh, thâo pla ôh, thâo mjing ôh. Pơtâo anŭn čang pơtâo anŭn. Čư̆ sang krem pơtâo ñu mâo pơtâo. Ñu mâo, ñu pia anŭn mâo kơyâo. Anŭn kơ ñu thâo jing. Tơlơi ia drei mâo pơtâo ôh. Kơ mâo kơyâo ôh, ñu thâo jing ôh, ayŏng amai adơi. Snăn ala dăp ngư drei anai hĭn rai, čih kơnuk kơna phă bi rai. Drei ƀuh, lăm Yôhan 10, êlan 10 ñu laĭ. Kâo rai, ñu laĭ, si ñu laĭ. Kâo čang brơi phung biăp kâo mâo tơlơi hơdip, laih tơlơi hơdip brơi tơlơi. Pơ phung kơnuk kơna rai, tui si ñu phung tlĕ rai, čang tlĕ, mdjai laih bi rai. Yuăn pia trộm, cướp, hủy diệt và ñu pia cướp giết và hủy diệt. Snăn yơh, ayŏng amai adơi, ih ênguôt snăk, hmei dôk ti ala dăp ngư, ti ala Thái Lan anai msĕ mơh. Hmei yua hmei đuaĭ hrơi tơ anai si ngă, yua hmei čang mâo tơlơi tăp mđơr. Hlăm tơlơi đe laĭ hăm Yuăn ñu pia anŭn čang mâo sự công bằng hay là công lý. Snăn anai mơ̆ Yuăn tơlơi hdruôm hră, tơlơi đaŏ ñu laĭ chân lý. Chân lý nghĩa là gì? Nghĩa là ñu pia anŭn lẽ thật. Ñu pia chân lý anŭn. Mơdah lẽ thật, mơdah là sự thật. Sự thật. Anai hĭn msĕ si kơnuk kơna ñu ƀrư̆ hrơi ñu pia ƀrư̆ bi dah yơh tơlơi ñu. Snăn ñu laĭ êngiê tơlơi đaŏ. Kâo ƀuh ka mâo mâo tơlơi êngiê ôh, ayŏng amai adơi. Êngiê tơlơi hyu yă, kâo ka ƀu mâo tơlơi hyu yă. Kâo anai pô tơm ngă hră mơar ñu pia hộ chiếu. Mục đích kâo ngă hộ chiếu anŭn jing kâo có quyền, kâo là công dân Việt Nam. Kâo có quyền đi lại, hră mơar hợp pháp. Ƀiădah mâo tạo điều kiện kâo, kâo mâo ngă hră mơar kâo. Anai, còn đánh giá kâo ñu laĭ, kâo là một, ñu pia anŭn, si ñu laĭ. Ñu pia anŭn msĕ si đối tượng. Si tơlơi đối tượng. Kâo laĭ kơ ayŏng adơi ƀôn sang drei, kâo ƀu mâo tôm tlĕ, tôm dăp, kâo ƀu mâo tôm ngă sat, čăm piêng theng kơnua anăk Đêga mơdah pô mkăn ôh. Kơnơ̆ng kâo đaŏ kơ Aê Diê laih kâo čang tơlơi pă ênô, kâo čang tơlơi sĭt nik, kâo čang mâo tơlơi tăp mđơr. Snăn kơnuk kơna ñu ghép tội kâo ñu laĭ. Si ñu laĭ, đối tượng vi phạm pháp luật, muốn lật đổ chính quyền hay là muốn phá hoại chính sách đoàn kết. Ñu yơh, drei ƀuh, đối tượng, drei ƀuh, năm 1975 anŭn, thŭn 1975, ñu lĕ đối tượng, si đối tượng ñu, ñu ba ling khan, nao ti ala dăp ngư drei, bi mdjai djuai ana drei, bi mdjai aduôn ai drei, mdjai met wa drei, lĕ anai mă lăn ala drei, mơ̆ng anŭn truh kơ anai drei ƀuh, yam nơ̆ng ta čim kan, nah, kơyâo pơtâo, dlê ia drei rai jih, kơbiă mơ̆ng ñu. Ñu yơh đối tượng. Ñu yơh phản động. Ñu yơh chống phá. Mâo mâo djŏ drei ôh ayŏng amai adơi. Snăn lu thŭn 1001, anăk Đêga ala dăp ngư drei nao krư̆ ti Thanh Hóa. nao krư̆ ti ñu pia anŭn lu anôk. Msĕ si Gia Trung, Phú Yên, Thanh Hóa, laih anŭn ti anôk Nam Hà. Kơyua lĕ, kơyua ñu lĕ đối tượng. Phung anŭn mơ̆ tŭm čăm, mơ̆ tŭm ƀing, mơ̆ tŭm tlĕ dăp, mơ̆ tŭm djai mơnuih. Phung anŭn kơnơ̆ng čang tơlơi sĭt nik. Hlăm tơlơi Êđê ñu pia tơlơi sĭt nik. Hlăm tơlơi Yuan ñu pia anŭn lẽ thật, mơdah sự thật, mơdah anŭn chân lý. Snăn ñu ƀu brơi ôh drơi thâo tơlơi sĭt nik. Sĭt tơlơi sĭt nik. Drơi brơi drơi lač ôh mơ̆ng thŭn 1975. Phung Yuan Hà Nội trŭn nao tơla tơpă ngư drơi, bi mdjiê dŭn ai miêt wa drơi, tlĕ lŏn ala drơi, lŏn Tây Nguyên, năm tỉnh Tây Nguyên, yua lŏn ñu ôh, lŏn drơi. Snăn mơ̆ anai ñu mơ̆ mâo kĭ ôh kơ tơlơi ñu pia ba người bản địa. Ƀiădah hlăm lu čar, 140 čar tŭ ư laih kơ drơi. Snăn tơdah ñu kĭ anŭn, ñu srăng ba ling khan ñu, phao ktuang ñu. Ñu srăng wĭt kơ Hà Nội tih yơh. Snăn ñu ƀu khŏm kĭ ôh. Ƀiădah anŭn êlâo adih ñu ăt kĭ mơ̆n hrơi adih. Anŭn drơi, brơi drơi ñu pia anŭn gir tơl hơnăl tuč tui si hră Mathiơ ñu čih kơdrêč 24 êlan 13. Hlơi pô gir hơnăl tuč srăng tlaih. Đăm djă ôh kơnơ̆ng kai ngir wĭt plon tui si hơdôm hră Y-Luk ñu čih kơdrêč 9 êlan 62. Ơ ayŏng amai adơi. Snăn mông anai čih laih kâo bơni lač jăk lu Aê Diê dŏ.